Titolo: Cu oggi ti fa ridiri, dumani ti farà cianciri. Quannu a libertà dî paroli è troppu esagerata, nun è ironia, è sulu sfoggiu di boria e di demagogia. C'è differenza tra fari na battuta intelligenti pi fari ridiri la genti e diri na strunzata sulu p'aizzari l'odiu di la genti. Ieri a Roma, ô Circu Massimu, c'è stata l'apoteosi di Peppe Grillo. Comu un bavuni, quannu rapi a rota, ha fattu sfoggiu dâ so scienza infusa, magnificannu tutta a so arroganza cu battuti di spiritu, chini sulu di presunzioni antidemocratica. Na valanga di insulti e critichi versu tuttu e tutti, e in particolari contru u presidenti ca rapprisenta u nostru Statu italianu. Io m'aspettava qualchi reazioni a la parola di un furbu ca facennu u buffuni addivintau riccu e miliardariu, almenu un friscuni da parti di la genti ca eranu presenti. Inveci nenti. A massa dispirata e china d'odiu, quannu ridi, ci s'annebbia a menti e nun capisci nenti. Iu comu cittadinu italianu, a sintiri li battuti volgari pronunciati a Roma, di tutti quanti i giornali e la televisioni ripurtati, sugnu ancora indignatu. Comu sicilianu, facciu na riflessioni. Si Grillo, chi è u patri dû Movimentu 5 Stelli, oggi pi nun farivi pinsari vi fa sulu ridiri senza farivi riflettiri, vuliti diri chi i so figli, ca oggi guvernanu l'Italia, pi quantu sunu ignuranti e prisuntusi, dumani vi farannu sulu chianciri?